Gandang ligo, guys. Gandang ligo, guys. Thank you for watching. Yan, dami dagat, oh. Ito kami sa dagat, guys. Yan yung bunso ko, naliligo. Yung asawa ko. Kuhag, taktakon. Ligo tayo dagat, guys, in the morning. Oh, nalipong na ko, guys. Ayan. Thank you for watching, guys. Ligo sa buntag. Init kayo. Ayan, guys. Akong anak, guys, naligo. Naligo. Ligo na! Nalingot, mas kainit sa panahon. Ayan. Dagat. Ganda ng view dito sa dagat, guys. Thank you for watching, guys. Nalipong na ko, guys. Makalipong din yung magtuyok, guys. Oh, see? Malipong magtuyok. Bye, guys.